Onottún hóc goríbar taakot asé. One hóc goríyoré aái faro de hédun onottún thiañ tónor baade yó travel problem óiye de yíanolla bóliyoré one hóc goittó zai nofarór. Ebar hójor thiañ híin one keén goríba? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá soónde ibá óilde Zita TV. Acá gorír onorá beggún bála asó bóliyoré. Hój hoóde hían Islamor fañssán buniyad asé de, héçe bútore ekkán ahám foriza. Tóile hój yían haroré foroz en hoilé, zattú niki hój goittó zaibolla zedún thiañ foicá lage, abar hój gorí wafes górot aiyé foijjonto góror mazé solafira hóssa zedún lage, hédun thiañ foicá zattú táke, tar uore hój foroz ó. Hój foroz ónor baade zodi ce hój goittó no za de óito gile, híballa bóliyoré Abdullah ibni Umar raziyallahu taala anhur ruwaiyat mutabek híballa beca beci waid ókkol asé. Nobi alaihissalatu wassalamor sóhi hádis mutabek Zilhajjar 10 din ziín niki asé, iín baki dinottú beci fozilot wala din. Ze honikiyé iínor mazé ruzaré rakíbo, ek dinor ruza ek bosór ruza raikké de edún suwab faibó. Ar ebadot goijjé de óito gile raitor ebadot, zendilla niki Lailatul Kodoror mazé ebadot goillé zendilla suwab, óde endilla suwab fai zaibó. Ei hójor thaimor mazé zetará niki towaf goríbo, tóile sóiyi gorí zodi towaf goijjé de óito gile, towafor thaimor mazé mobail gorón, oinno mikká diyan don, iín tin no goríyoré sóiyi bafe towaf goijjé de óito gile, uggúa gulam azad goijjé de edún suwab faibó. Tóile hójolla bóliyoré ze kodom ín niki tulíbo, uggúa kodomor mazé óde ekkán guná maf goríbo, ekkán ekkán neki íballa bóliyoré lekíbo. Hój goittó za hoóde yían Allar acík ókkolor ham, Allar loiyóre didar goríbolla bóliyoré za de. Ekdom endilla acík ói za foribó, maincé zeno fool hoóde endilla, endilla goríyoré eçe towaf ókkol goré de. Manúic ókkole Kuran foillé ibá ebadot gorédde en hoó, zikir goillé ebadot gorédde en hoó, nomás foillé ebadot gorédde en hoó, kintu hójor mazé one zaiba de ekdom diwanar moto, ibá iín ki gorédde maincór dilor mazé endilla ehón. Tóile hój gora hoóde yían Allar acík ókkolor ham. Tóile ehón añára zetór mazé ei hój thiañ foicá tónor baade yó hój goittó zai no farir, travel problem óiye de híyanor zoriya. Tóile añára saiyúm de, zattú niki endilla hójor arzu tamanna asé, thiañ foicá nái. Tóile ítara furafuri 10 din inor mazé raite dine ebadotor mazé guzaron. Ar endilla Allar hañsé dua gorón, Allah tui zeno añáre endilla ei hójor ahám foriza ziyán niki asé, yíano añáre zeno nosib gora, endilla Allar hañsé dua gora foribó. Ar zetará niki thiañ tái baade yó zai no farer, ítara thiañ foicá hín, zetará niki mustahek manúic ókkol asé, gorib banda, añárar Rohingyar bútore, onora ítarare thiañ foicá hín ki gorí faribá, dan gorí zai faribá. Yíanolla bóliyoré añára zedún Rohingya ókkol así, beggúne Allar hañsé dua goijjúm, zeno añára openly honó ekkán travel problem no de héndilla goríyoré hój goittó zaiyóre aái fari de, yíanolla bóliyoré. Ar zetaráttu niki tamanna asé, thiañ foicá nái zai no farer, tóile añára yó beggúne Allar hañsé dua goijjúm, ya Allah, añára beggúnoré hójolla bóliyoré kobul gorí lo. Amin, summa amin. Onottún bála lage de óile video ekbar hámaka share gorí diba. Samner video mazé kurbanir babote hotá hoó zaibo. Onora ei Zitar loiyóre lagi tákiba. Zita Channel. Acá raikkúm.